Chibuku shandandidilo sura ya 20 akunungu vashidila Abimeleki muragamiri. Ibrahima watyozile kwele kuja malu ga kunegebi niwapite kula mazi kati janzinda wa Kadeshi ni wa Shuri so niwalamile ndawi jine jakwe kunzinda wa Kugerara vele watiga kutia asara wankwawo wali jidada wao. Kwa hiyo Abimeleki mwenyejo kunzinda wa Kugerara watumile kukwajigala asara ni wajigele kuwa wao. Chilo chine chakwe nungu waiche kwa Abimeleki muzagamizi ni watezile mwe chimbwe wakongo mwajigelewo walombele na mbwa Abimeleki wali jinkani wakwaye wele watite ambuje chiwagumule wandu wangalewa ngawa wele ni wasadile kuti wele adi dada wangu ni wele nombenga wasasile kuti wele achimwene wangu yandezile idi ya ntima wambone ni makono getakate pele nungu wajanjile muzagamizi unengu manyidila kuti mwentezile yele kwa ntima wambone unennene nankanizye mwe kuti ngananewa pa kwamba une ni kwa yoyo nganina necheleza kwa kwaya sano mwaujachile wakongo kwa wankwawo wele adini nabii ni chachiwomba kwa chanata chawo pakuti mwe nganambwa nambonaga ngankwa ujachizya ntamenyi manyi ya ntimweni woze wenu chimbwe. Pele kundaikwa kwa Abimeleki wawilangeni achimanduna wao woze wayamuko pawasa adile yawe nechele wakwete woga wejinji. Pele Abimeleki wawilazila Ibrahima ni wasa adile chichintezile nowe chichinewile pa kwamba mwe kuyika nayo ile pachanya pa uneni pachanya pa uchimwene wangu yamundezile yanga tendegwa kwa wadi woze. Na Abimeleki wawuzizya Ibrahima chintende kazi chichikutenda yelei. Ibrahima wajanjile une nadizadile jika jangu kuti isyene ngadi wakunjogo panungu malo gano chamulaje digongo dia wankwangu ata kwa yele ni isyene wele ni dada kwa upande wa baba na mbonga kwa upande wa mama na wele kuwa wankwangu ninungu pawandi ozije kunyumba pameso pa baba wangu unenaza adile wele kuti chonde ngumbenda gagadi goze malu gatuja uleje njileje kutindia chimwene wenu. Kwa yoyo Abimeleki waiche na asyongo ndolo ni ng'ombe achikapolo wachikongwe na achikapolo wachilume wapela Ibrahima ni waujachizya asara kwa wankwawo ni watita Abimeleki chilambo changu chidipa ujopenu komboleka kutama pankupa zaka kwa asara wele watite ngwapa achimwene wenu machila di 10 mili gamaganga gaparata pakwaloja pa ujo pawoze wenu kuti mwe wanga dichilewi kwa yoyo chamanyidile kuti mwe wanga dichilewi. Pela Ibrahima wawombile kwa nungu ni nungu wapo zizi Abimeleki wankwawo na achikapolo wachikongwe kwa malumbo gakuti akombolechezoni ikola wanache digongwa kunungu wajimikene kuweleka cha kongwe woze wa kunyumba ja Abimeleki digongo dia asara wankwa wa Ibrahima.